Bon, donc ça a des baies. Voilà, cette année, Halloween. Va être ouf, hein. On arrive à un moment que la quête, elle marche pas, mais à mon avis, j'ai une idée. Est-ce qu'il faut pas venir à un moment de la journée? Bon, on va relancer le jeu. Ah, attends, je vais voir des explorateurs, c'est peut-être eux. Parce que les explorateurs sont censés avoir disparu avec Medina, et je les vois là. Peut-être pas pour rien qu'il y a un feu de camp, peut-être pour passer la journée pour retrouver les mecs. On passe bientôt niveau 41. Ah, au fait, je sais plus si j'ai... Bah si, je l'ai peut-être dit. Ah, j'ai peut-être dit hier. Tu sais que j'ai eu encore peur, tu sais, pour avoir ma Xbox et tout, à sa sortie. Au final, je vais la recevoir par... je vais le payer sur internet et je vais la recevoir chez moi. Et je vais le payer en All Access. Ça. Mais quand même, nique le jeu qui est bugué, attends. Pas que je kiffe. Ouais, c'est sûr. On aura fait un confinement maintenant. Enfin, jour de Noël. Ce qui va se passer quand même, je pense. Tant qu'on n'a pas de box, hein. Bon, histoire qui est buggée, ça commence à me les péter les couilles. Parce que si c'est comme ça, il y a grande chance que on va changer de jeu. Ok, il y a le level à monter. On va revenir en ville. Hein. On va quitter la ville et revenir. Hein. Enfin, je vois que ça. J'ai quitté, revenu, quitté le jeu et je suis revenu. J'adore parce qu'il y a quand même un résumé de ce qui se passe dans FF, dans le bouquin.
En fait, il y a tous les DLC dans le bouquin. Et ça, c'est cool. Ouais. On repart. On va pas pouvoir commencer à avancer dans le jeu à cause des connards de bugs. On va retenter. Sinon, en fait, Lali, ça joue à quoi en ce moment, toi? Même toi, Litty? Enfin, vous tous, ça joue à quoi? Bon, à part les autres qui jouent. Comme du SAO. Off! Fils de ch... Est-ce que je m'insulte? C'est pas là en fait, c'est une musique. Et l'autre qui me dit de passer par un trou pour aller en dessous. Hein? Et au-dessus? T'es d'être mère. Ok. Ah oui, et moi ce qui me fait rire. Et ce qui me surprend surtout. La nana. Là, elle va jouer à Famasphobia. Des fois, tu vois des trucs que ça te fait flipper. Hein. Mais la peur des bébés. Ah bah c'était une merde. Moi, en ce moment, que du SAO, stream. Maju no hassei jōhō ga atta no wa kono atari da na. Eh, Maju o tōbatsu shita ato wa mata shūhen jūmin kara hanashi o kiite mimashō. Kanojo no koto, shinpai? Eh, soshite watashi ga kenen shite iru no wa sore dake dewa arimasen. Medi nado no o utagatte iru という wake dewa arimasen ga. En plus, moi, comme un con, j'écoute ce mort, ouais, c'est un bug. はい。最高司祭様の復活。あのものがどんな存在かは分かりません。しかし、不穏であることは確実です。最高司祭様が肉体を持って蘇るようなことが、もし現実になるようなことがあれば、それは 悪いこと? マジだ。今話をしている暇はないぜ。 2人とも。 Et cette pute de Litty est toujours là? 行こう。
prendre autant à dégainer vos épées, les gars. Je critique la petite ville là, mais au moins elle discute avec nous. Ah, je crois. Allez. Des fois, Letty, il est juste là juste pour ça. Bon, je dis ça. Letty, c'est un de mes meilleurs viewers. C'est l'un de mes premiers viewers. C'est quand je dis premier, c'est mes premiers. Et on se connaissait déjà avant quand je stream. Letty, je l'ai connu. Il avait, c'était un gosse, il avait 15 ans. Il n'avait pas encore le brevet. Lali, eh. Juste pour faire réagir Letty, puisqu'en ça il, on le fait parler. Tu sais que Letty c'est un inculte. Il a jamais vu Jurassic Park le premier du nom. Et Terminator 2 il a pas vu. Il connaît pas Retour vers le futur. Il est un inculte qu'il connaît pas. Même ma petite soeur de 7 ans, elle connaît Jurassic Park. Enfin les films cultes. Qu'il n'a pas vu aussi le premier film Predator. Non, je suis toujours là. Ah bah tu vois, il est là. On l'a fait parler. Je t'emmerde. Sur le côté où t'es un culte ou sur le côté où je t'ai connu, t'avais 15 ans. Mais si la pente ne crève pas, c'est bon. Le rush de café. Vas-y, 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 là. J'ai pas tout dit le côté 15 ans. Bah, quand t'as commencé à regarder mes strips, t'avais 15 ans. Un truc dans le genre. Alors chapitre 4, bah en fait Pocket, si tu veux, j'arrive à l'objectif, et y'a rien tu vois. Et ta marque il me fait putain ça se trouve c'est bugué. Il fait attends pour débugger apparemment faut peut-être passer par là, t'as un trou et ça va peut-être débugger. Je fais ok je vais voir. Toujours pas. Mais en fait c'était au-dessus. T'avais 16 ans. Donc ouais t'avais plutôt 15 ans quand je t'ai connu alors peut-être. Dans le serveur. Comment ça, toujours pas fini? On vient de commencer le chapitre 4, tu vas pas me dire qu'on est censé le finir déjà? それじゃ、私は西の峡谷の剣をに向かう。シエタ殿、しばしお待ちください。何？先ほど、シエタ殿がおっしゃったことについて伺いたく思います。最高司祭様のこと、シエタ殿は、もしや、いまだに最高司祭様のことを信仰しておられるのですか？そうじゃない。最高司祭様が何をしようとしていたか、騎士長から聞いて知った。この目で見ていないから、何があったのかはわからない。それでも、
騎士長のことは信じられる。ただ私は最高司祭様を完全なる悪だとは思えない。それはなぜですか？これはダークテリトリーで咲いていた黒百合を最高司祭様が剣に変えてくれたもの。私にとってこの剣はかけがえのない相棒というものに近い。確かに人気は皆最高司祭様より賜る一品です。しかし最高司祭様は私にこう言った。この剣はあなたの魂に刻まれた呪いを形にしたものよ。性質遺伝変動数値の揺らぎが生み出した殺人衝動という名の呪いをね。切って切って切り続けなさい。その血塗られた道の果てにのみあなたの呪いを解く鍵があるかもしれないわ。あの人らしい残酷で冷たくて、なのにほんのわずかな優しさを感じる言葉。私はその言葉の意味を考え続けながら生きることになった。それがいいことなのか悪いことなのかはわからない。でも最高司祭様に与えられたものも確かに存在する。私はもし最高司祭様が蘇るようなことがあれば聞いてみたいのかもしれない。なぜ残酷なあの人が私にそんな言葉を残したのか。どうして望み通りに罪を犯した私を眠らせてくれたのか。セータ殿、アリスちゃん、あなたにはこの金木犀の剣をあげる。ありがとうございます。最高司祭様、なぜ私にこれを？この剣は不朽の存在といわれる世界最古の金木犀をリソースとして作ったもの。不朽の存在、つまり何者にも切られることはないと。ええ、あなたが信じる限りね。あなたならばこの剣を信じることができるでしょ。だがあれは私たちを騎士人形として使うために高い優先度の武器を与えたに過ぎない。あの人に情などわずかにも存在するはずがない。それではシェータ殿は再び最高司祭様が目覚めるようなことがあれば彼女に組みする可能性があると。わからない。その時私の魂が何を求めるのかなんて知る由もないこと。それはきっと私だけじゃなく全ての聖号騎士が抱える問題。そんな、確かに彼らの頭の中にはパイエティモジュールが埋まったままだ。その行動原理は右目の破裂をもってしなければ通常アドミニストレーターの支配からは逃れられないはず。今彼らをつないでいるのはベルクーリさん率いる聖号騎士団という統率の取れた集団への忠誠意識だ。だがそれに勝る存在が再び現れ命令した場合は一体どうなる。でも今は対策本部の意思と共にある以上私は騎士長に従う。それでは西の峡谷の警護に向かう。後のことはお願い。セータ殿、聖号騎士にもみんないろんな考えがあるんだな。ええ、不思議でしたがその通りです。そして彼女の意見もまた間違いではない。最高司祭様を失った今聖号騎士は皆思案している。一体何のために戦うのか、何が正しく私たちの力は一体何のために存在するのか。とはいえ私は人海の種を兵器に変えてしまう残酷な結果を許すことはできない。最高司祭様の復活は
何としてでも阻止しなければなりません。ああそうだな。しかしそう思うのは私の意思、それとも人々を守る騎士としての行動原理。オリス、メディナ殿の情報を探しましょう。あら、あら、bien fondu。J'ai toujours un morceau。結局、ここでもメディナや冒険者。Le gros mot, j'ai toujours un gros morceau qui se balade, mais elle commence à fondre aussi。ハーシリアンに関して、ええ、ララ、目撃情報はつかめませんでした。Pensez à notre alcoolique。Mais je pense, en vrai, je pense vraiment que j'ai pas mis assez de chamallow. J'aurais dû en mettre plus.En fait, la liste. Oui, oui, je l'ai forcément montré ma vodka chamallow. Non, pas le paquet entier quand même dedans. Avec ce que j'ai mis, il y avait déjà pas mal. De toute façon, je peux plus mettre le reste dedans, j'ai tout bouffé. Bouffé les restes.俺たちはあれからカラントと魔獣の討伐を行いながらメディナの捜索を続けた。だが結局メディナの足取りはつかめずじまいだった。そうして数日が過ぎ、俺たちのところにある情報が舞い込んだ。結局メディナは見つからずじまいか。これだけ探してもいないなんて。活動時間帯が違うのかしら。その可能性も考えて夜にも何度か探索したけど見つからなかったよね。ふん、全くもって迷惑なことだ。我ら対策本部は魔獣の討伐に追われているというのに。そんな言い方ないでしょ。第一、討伐するときに一緒に情報も集めてるんだからちょっとぐらいいいじゃない。ちょっとぐらいとは何だ。そのような意識の緩みを許容するわけにはいかん。エルドリエ、あなたも果ての山脈での任務帰りに上空から捜索を行ってくれたではないですか。なんだ、ただのツンデレ、いや、照れ隠しか。我が師アリス様があの者の不在を気に病んでおられるのでそうしただけであり、決してあの者のためではない。ま、手がかりはつかめずってやつか。ハシリアンに関しても動きはねえしな。閣下、失礼します。エオファナティオ、どうした。先ほど西帝国で魔獣の発生だけではなく少し異常な事態が起きているとの報告を受けました。詳しく話してくれ。はい、起きているのは落雷のようです。落雷ね。それがただの落雷ではないと聞きました。一部の地域のみに数えきれないほどの雷が継続的に落ち、往来が不可能な状況のようです。雷がずっと落ち続けているってことですか。確かにおかしな天気ですね。それはもう天気というか天災というか。これまでにもそういう雷が落ちる現象は起きたことがあるのか。いや、俺は初めて聞いたな。一部の地域ってのも気になるわよね。そうね、自然災害にしては不自然すぎるわ。雷が落ちてるのは具体的には西帝国のどのあたりなんだ。確かに往来が不可能ってことでしたけど。落雷によって侵入が阻まれているのは西の峡谷よ。果ての山脈にある峡谷、
西帝国の最西端だな。それって果ての山脈の警護をしている聖豪騎士が西の峡谷から出られないってことじゃないんですか？ええ、そうね。そっちで警護に当たっているのは誰だ？シエータ殿です。少し前我らと別れた後すぐに西の峡谷に向かわれましたから。じゃあシエータさんが危ないってことですか？シエータ殿は無音と呼ばれる高い実力の持ち主。そうやすやすと軍門には下らぬでしょう。とはいえ感化するわけにはいかぬ。その不自然な天才にはカラントが関わっている可能性が高いと思う。これまでも魔獣発生の兵隊。 J'ai l'impression que Géo il n'existe même plus dans l'histoire depuis un moment. Ou c'est moi? カラントを探しつつその雷の情報を追っていくしかねえな。なあ、西の峡谷に潜入するためにもできるだけ早く雷の情報をつかもうぜ。メディナのことは気になるけど、そんな事態が起こってるなら今はそちらを優先して動くしかないしな。そうね、雷の情報を追いながらメディナのことが何か分かれば何人かで手分けしてそちらに向かえばいいわ。なあ、それじゃあ調査開始だ。待って、私たちも一緒に行く。連れて行ってください。お前たちまだ懲りていないのか？絶対にヘマしないし、キリトたちにぴったりついていくから。私たちを信じてくれないんですか？仕方がない、今回だけだぞ。やった、ありがとう。お手柄の好機到来です。キリト、我は騎士長と共に果ての山脈での任務がある。二人をよろしく頼むぞ。わかった。なんだかんだ言って二人には甘いよな、ディソルバート。よし、出発しようか。Groupe dissous, mais vous. Bonne nuit. Kirito, c'est mon portable, on entend. Oh, Shuren, il s'y a de mon aïe tacte. Ah, Motilon, ce qui a zé. Soja, il coca. Kocha, Bakata, Ike.総翼人。止められた。なんとか止めたが、危なかった。特訓を重ねるごとに鋭さが増している。凄まじい成長速度だ。いや、気持ちの面で力を発揮できなかっただけで、きっと。これがレンリー本来の強さなのか。今日はここまでにしておこうか。そうだね。だけどやっぱりキリトは強いね。バスタペチブラブラ。頑張らないと。レンリーは頑張ってるじゃないか。魔獣との戦闘もこなせるようになってきたし。キリトのおかげだよ。それにもっと強くなりたいんだ。だって。まだ僕は総翼人の力を引き出しきれてないから。そう、まだ武装完全支配術を見たことはないんだよな。このレンリが言う喪失感のせいだろうか。キリト先輩。先輩、どうしたんだ？あ、レンリ様も。すみません、
もしかして修練のお邪魔でしたか？いや、ちょうど終わったところだから大丈夫だよ。ティーゼさん、お邪魔でないならよかったです。あ、ティーゼと呼んでいただいて大丈夫ですよ。ティーゼは修剣学院で俺の後輩だったんだ。そうだったんだね。よろしく、ティーゼ。こちらこそよろしくお願いします。キリト先輩、ちょっと。なんだ、急にひそひそ声で。レンリさんってなんだかユージオ先輩に少し似てませんか？ティーゼもそう思うか。顔とかじゃなくて、なんとなく雰囲気が似てる気がするんだよな。はい、柔らかい感じというか。Attends, waouh, je viens de tourner ma tête, il est en train de faire un câlin à Kirito ou quoi? それで、ティーゼは何か要件があって来たんじゃないの？あ、そうでした。実は魔獣討伐の依頼が入りまして、対応できる方を探していたんです。あ、そうだったのか。詳細は聞いてるのか？はい。3、4人で向かえば大丈夫とのことですが、キリト先輩どうでしょうか？もちろん行くよ。3人で向かうか。レンリとティーゼは大丈夫か？うん、大丈夫だよ。はい、そうしましょう。もうすぐ魔獣の住処付近です。何でも用心深い習性らしいんですよね。騎士長曰く、遠い昔大貴族が侵入。なめ麦いてら、いだ、juste fait un TG et reparti。身代わりだそうです。そうなのか。油断は禁物だな。ティーゼならその心配はないだろうけど。Mais oui, mais c'est pas intéressant ce dialogue, mais je laisse. Mais bon, ça se trouve, on va débloquer une image à la con. それはそうですけど、ティーゼの代わりたいって気持ち僕にもすごくわかるよ。レンリ様、僕も同じように思ってる。今のままじゃダメだ、代わりたい。Ah, au fait, pour info, vous savez que mon neveu est dans la maison. Il y a ma mère qui regarde son petit-fils, enfin mon neveu quoi. Du coup, il y a un bébé dans la maison. Donc, si, et il est sage, il a juste hurlé pour changer la couche.On l'entend pas gueuler. Encore plus sage que Lali. Alors pourtant que Lali, elle a 40 balais. Hein. Ah, ça va être je me fais taper dessus, moi, à force. Je vais me faire taper dessus, moi, à force. Et puis...一緒に戦ってくれるティーゼ、二人のことを必ず守ってみせるよ。レンリ様、今の目、とても目？目がどうしたって？もっと、おしゃべりはここまでのようだぜ。フォームトゥルトゥイチメジャーって。ティーゼは後方から支援を頼む。よし、行くぞ、レディ。うん。
Non mais en vrai, je fais du bruit, il reste sage, il pleure pas. En fait, il commence à s'inquiéter quand il n'y a plus de bruit. Et ah oui, entre temps, j'ai ma pote Laura qui est passée aussi à Auchan et tout. Elle était avec son bébé. Ah bah, il avait une tête de vainqueur. Oh, je vais couper tard du coup. Comme je me suis endormi tout à l'heure. Celle de ma pote était assez spéciale. Vas-y, pocket, pas de soucis. Protège Kaito si je meurs. C'est quoi ce chevalier intégrité en mousse quoi? Bon bah moi, je vais lire mon bouquin. Attention, j'ai rien qui se met à lire. Ah, j'avais un point, je me fais chier. できると思うのかい？攻撃が当たらないのに。
ていきます。絶対に。どうしてそう言い切れるんだ。言い切れます。だって私さっき驚いたんです。私のことを守ると言ってくれたレンリ様の目が私の尊敬する人にそっくりだったから。そんな理由で僕を信じてくれるのか。ディーゼル！まずい、剣が弾き飛ばされた。レンリ、ディーゼル守ってくれ。来る。僕がやらないと。二人がキリト、ティーゼ、僕は君たちを守りたい。この手で。レンリ、総翼人が光っている。本当だ。もしかしたら総翼人がお前に問いかけているんじゃないか。追いかけるって何を。総翼人の力を本当に信じているのかと。もちろん信じてる。総翼人は本物だ。あんな魔獣に屈するようなものじゃない。そうだ、だが攻撃は当たってない。Putain, Lali qui dit Letty va te coucher juste pour que Lali le rattrape au niveau. Mais attends, ils sont encore en train de se battre encore ? レンリ様、お願いします。キリト、ティーゼ、僕はこれまで喪失感にとらわれていた。でも失ったものだけじゃない。今の僕には仲間がいる。キリト、ティーゼ、僕は騎士として二人を守りたい。だから力を貸してくれ。総翼人、僕の名前はレンリ、聖号騎士レンリシンセシス27だ。頼む、総翼人。アーディニシスカイアーム。避けられた。ダメなのか。やっぱり僕は失敗作なのか。僕の翼は遠い昔に折れてしまったから。違うよ、折れてなんかない。この声誰だ。あら、今トンパリしたわ。こんジュナクリスタル。レンリ、君は僕が失った誰かだ。名前も顔も何も思い出せない。でも確かに僕はその声を、その存在を覚えてる。失われてなんかいない。僕はお前と共にあるよ。さあ飛ぶんだレンリ。お前に話すなんて言ってるじゃん。ああ、ようやくわかったよ。僕は片翼じゃない。誰かの思いと共にある。この手には守るべきものがある。僕の翼は折れてなどいない。僕はもう一度飛翔してみせる。目の前にある大切な命を耐えさせはしない。まだだ。おえ、総翼人。光がどんどん強くなって。刃が光る鳥となって。なんて美しさだった。片方の翼を失ったつがいの身長が互いを支え合い、空高く舞う伝説。まさにその通りだ。Mais quoi? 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 Qu'est-ce qu'il y a là? これが総翼人の力。いや、レンリの力だ。すごかったぜ。レンリ様、守っていただいてありがとうございます。僕が二人を守ったんだ。
ひとまず怪我も治ってよかった。ああ、もうバッチリだ。レンリ様のおかげです。最後の技とても美しかった。ブラブラブラビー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 ブル。あれが武装完全支配術なのか。それが無我夢中だったからよくわからないんだ。でも最後に誰かの声が聞こえたんだ。とても懐かしくて温かい声だった。シンセサイズの秘技で忘れてしまったレンリの過去に関することだろうか。完全には彼が誰だったのかは思い出せない。でも彼はきっと僕が過去に失った存在だったんだ。そうか、レンリがわずかに思い出した記憶の残滓は。Mais tu mets du temps à rien. Mais attends, ça fait au moins 5 minutes que j'avais parlé de ça, Lali. Putain, Lali, bah, hey, tu fais vraiment ton âge en fait. Temps de réaction phénoménal. Ah non, tu disais le même, mais parce que. Pendant à moi. Oh, c'est moi qui suis plus en fait, je suis vraiment con. レンリの思いに共鳴したのかもしれないな。うん、そうだね。二人にはいくら感謝してもし足りないよ。キリト、大事なことを思い出させてくれてありがとう。僕と総翼人はもっと強くなれるとわかったよ。ああ、そうだ。限界なんてないさ。ティーゼもありがとう。恐怖に負けず戦う君の横顔は。ああ、ラリキアボンス。Lali qui va peut-être rattraper Litty. Ah non, mais en plus Litty vient de passer niveau 52, c'est ça que je viens de voir. Mais Pocket niveau 33. Pocket qui va peut-être rattraper Mars ce soir. Je me rapproche moi, moi. Putain, on dirait une sorcière quand elle parle Lali. Lali, je la vois bien en méchante de Blanche-Neige.冗談だよ。もっともっと強くなって二人を守れるようになると誓うよ。改めてありがとう。これからもよろしくね。おお、j'ai même pas joué Grenery. J'ai atteint son rang d'affinité 4. C'est génial. Eh.C'était chiant comme blabla, mais on a eu un succès. On peut être fier de nous. Ça, j'ai pas obligé de le jouer. Prend des succès et il nous en reste plein. J'ai plein de trucs là. Waouh. Et maintenant, vous savez quoi? Blabla numéro 2. さんは鍛冶師じゃなくて細工師だぞ。分かってるわ。だ
からこそ弟子入りして最高を学びたいのよ。私は鍛冶屋、このマシニストのスキルのおかげで他の物質を形質変換して武器を作る。エルフェン、ララン、ビチ。さらなる強化にはちゃんとしたこの世界での技術が必要みたい。Mais en fait, Petit, encore un niveau et tu vas rattraper du cœur. できるのは作成まで。その他はこの世界での鍛冶や細工の技術がいるってことか。そうよ。この世界での鍛冶は炉を使って武器を鍛える。細工は飲みやヤスリで武器を削って作る。武器の品質を保ったり手入れをするには細工の技術が適しているって聞いた。なるほど、確かにそれは言えてるかもしれないな。研磨技術にかけては細工に勝るものはない。ええ、だから私細工も学んでもっとできることの幅を広げた鍛冶屋になりたいの。お願いキリト、私をサードルさんに紹介して。わかったよ。そんな熱意があるならサードレさんも引き受けてくれるかもしれないし、会いに行ってみよう。無理じゃよ。わしは弟子など取ったことはないし、これからも取る予定はないんじゃ。そう言わずお願いします。うちの店は忙しくてあまり余裕がないからの。教え取り暇などないぞ。それにジョーちゃんは鍛冶師じゃろ。なら細工まで身につけようとするのは随分と欲張りな話でないかの。鍛冶だけじゃなく細工を学んでより鋭利で実用的な剣を作りたいんです。それから武器のメンテじゃなくて調整も細工の技術を使った方が仕上がりがいいと思ってます。おお、ジョーちゃんは細工に偏見はないってことかい。偏見？うん。世の中の大半は鍛冶の方が細工よりいい武器を作れると思っとるんじゃが。偏見なんて、むしろ尊敬してます。キリトの夜空の剣を作ったのはサードルさんなんですよね。ああ、大事な黒煉岩の砥石を6枚もすり減らす羽目になったがの。私あの剣の強さと輝きを見てずっとサードルさんに会ってみたいって思ってたんです。そうかい。はい、あんなすごい剣を作れる人から細工を学べたらどれだけいいかと思って。まあ、ありゃあわしの人生の中で最高傑作と言っても過言ではないからの。あの悪魔の木から削ったんじゃ、優先度は元より高い。炉で鍛えた方が武器の優先度は高くなるという法則があるものの、あの素材にはそんなものは必要ない。どれだけ鋭く削り磨き上げられるか、ほぼ毎日そのことばかりを考えあの剣を作ったわい。やっぱり作り手の強い思いがこもっているんですね。あの剣から伝わってきます。おうサードルさん、私技術は目で見て盗みます。足手まといになるようなことはしないって約束します。どうか教えてくれませんか。そうまで言うなら考えてやらんこともないぞ。おお、よかったなリズ。とはいえまだ決めたわけではない。ジョーちゃんの素質を見極める試験を行ってからじゃ。試験ですか。うん、この近くの山岳で取れる赤稜岩中細工素材があるんじゃがな、そいつをまずは削ってみろい。最初から剣を作るのは無謀じゃし、まずはこれと同じ器の形にしてくれ。ちなみに期限は明日までじゃ。わかりました、やってみます。ありがとうございますサードルさん。ありがとうキリト、おかげさまできっかけがつかめたわ。いや、俺は店にリズを連れて行っただけだからさ。それよりも俺も一緒に素材を取りに行こうか。赤稜岩だけじゃなくて砥石になるのも必要だろ。ううん、大丈夫よ、ここからは一人でやれるわ。そうか、
結構大変だと思うけどな。大丈夫よ、自分の力で何とかしたいから。それじゃまた後でね。わかった、応援してるぜ。弟子入りだなんて思い切ったこと考えるな、リス。やっぱり武器への情熱が強いのか。リズは今素材を集めて試験の課題に取り組んでるところだろうけど、うまくやれてるのかな。気になるし様子を見に行ってみるか。おい、リズ。リズ。キータ、ごめん、いるって気づかなくてぶつかっちゃったわ。いや大丈夫。それよりそんな急いでどこに。リズが手に持ってるのは赤霊丸？形は岩のままだ。もしかして全く削れてないっていうのか。リズ、それって見られちゃったわね。いくら削ってもダメで、砥石がまたダメになっちゃったのよ。いくら頑張っても全然削れないの。私、細工の才能がないのかもしれないわ。いや、やってみたばかりなんだし当然じゃないか。いいえ、もう20回は削ったけどダメなの。今から砥石をまた調達しに行くわ。それなら俺が砥石を調達してくれよ。リズはここで待っててくれ。それじゃダメなの。私一人でやらなくちゃ意味がないわ。どうしてだ。あのね、私この世界でも鍛冶屋マシーナリーの職業を選んだでしょ。それは私が鍛冶屋を好きで、どこにいても鍛冶をやりたいって思ったから。でもあくまでもそれは建前。本当はね、これまでみたいにあんたを支えるための剣を作りたかったからなの。なあ、j'étais même pas en train de lire le chat, désolé. Bon, je frappe sous la couette, j'ai frisquette. Bon, mais je reste là, je vous dis avance, bonne nuit. Ok! Tout ça pour avoir des niveaux pour attraper Litchi. En fait, vous êtes tous les deux couchés dans votre putain de lit, mais vous êtes là pour monter de niveau pour attraper l'autre. Et c'est vrai que c'est pas avec ce genre de moment, avec ce dialogue de merde, que ça va vous rester réveillé. サードルさんから学ぶのが一番だと思ったし。なるほど、そこまで考えてくれたんだな。ありがとう、リズ。いえ、私が勝手にそうしたいだけだもの。だからこれはあんたに手伝ってもらうわけにはいかないのよ。アニー、リズベット、自分の力でオンキュルキリト。あんたの専属鍛冶屋だし、これからもそうは。アリー、une petite vieille. Elle est déjà endormie. Je suis en train de travailler. Liz est en train de m'aider. Elle est très importante. Mais Litchi n'est pas mieux parce qu'il s'est endormi avant. Je どうかしたか。なんでもないわ。だからリズには笑ってほしい。リズに笑ってもらうために俺もリズのこと助けたいんだ。ダメかな。キリト、ありがとう。それじゃあ、あんたに助けてもらうわ。ああ、実はちょっと案があるんだ。案？砥石素材の窓を開いてどうしたの？リズが砥石に使っている。Il est pas si. Alors, il est mort, faut que je t'engueule. 赤霊丸の優先度を比較してみてください。Faut que je t'engueule, tiens. 赤霊丸の優先度を比較。Tu me dis, putain, il y a un bug et tout, faut passer dans le trou. Tu sais où il était la zone? Au-dessus. Au haut de la colline, le gros pic. 砥石の方が弱くなくちゃ、素材が削れすぎたり、壊れたりしちゃうみたいだから。
À un moment donné, j'étais loin, je lève ma tête, tu vois. L'objectif, mais en l'air, tu vois. Mais je suis con. Et dans ma tête, je fais Emma m'a dit de descendre dans un trou. Non, mais t'inquiète pas, pas de soucis. Mais j'étais mort de rire. Dans ma tête, je fais Emma, il veut que je descende dans un trou. Alors qu'il fallait aller en haut. Ouais, oui, tu m'as fait battre des boss, ouais, je me fais. Je me suis amusé sur des boss. Mais putain, mais c'est long là, quand même. ここにいる獣がすっごい牙を持ってるんだ。前にユージオと課外授業で行ったことがあるんだけど、獣に噛みつかれたユージオがすっごい怪我してさ、どこにかかったからよかったのかな。気になって刺さった牙の窓を開いて調べたら、優先度が9もあったんだ。痛いわけだよな。なるほど。じゃあその牙を使うってわけね。ああ、そうだ。だからここでその獣を探して倒そう。わかったわ。それじゃあ行きましょう。強い相手だったわね。En plus, ça tombe bien, Marc, t'es revenu quand. Ouais, non mais tu sais qu'on arrive à un point, Marc, en fait, je vais te raconter. Letty, il est posé sur son lit à moitié endormi, mais toujours sur le stream pour monter ses niveaux. Lali vient faire la même, enfin Luna. Bon bah Pocket est en train de jouer à Need for Speed. Et toi tu viens de revenir. Tant mieux. Parce que là je commençais à m'endormir. Et moi je vais continuer, tu sais ce que je vais finir par faire. Je vais jouer à ma Switch pendant que. T'inquiète, ils vont me dépasser. Non mais ils t'ont déjà dépassé. すごいよ。それじゃサードレさんに見せに行くわ。何かの冗談じゃろう。器の形変かしら。やばい。優先度の高い牙を使ったのがまずかったとかか。もしそうだとしたら俺のせいだと言って。いや、ようできとる。できすぎとるぐらいじゃ。その、まさか本当にできるとは思わなんだ。わしはの、ジョーちゃんにまず細工の厳しさを教えてやりたかったんじゃ。厳しさ？どういう意味ですか？その課題は普通、修練を始めて二月ほど経たないとできんもんなんじゃ。細工師は皆、初めはわずかに素材を削るのでも骨を折るもんじゃからの。ごめんなさい、白状します。リズ。これを削ったのは、少し特別な小石なんです。獣の牙で優先度が高いのを使いました。それって反則だったりしますか？いや、そんなことは構わんよ。武器を細工できるかどうかは優先度云々の問題ではないからな。これはあくまでもわしの推測じゃがの。新米の細工師が皆細工できないのにはおそらくその思いが弱いからじゃ。見習い時代は皆こんな硬いもんを削って形にできるわけなどないと心のどこかで思ってしまうからの。
そんな半端な気持ちで細工などできるはずがない。たとえ不可能に見えようと、作れると信じなくてはならんのだ。なるほど、ここにも真意が関わってくるのか。だから仮にその牙を使っても、新米は普通素材を器の形になど作れん。闇雲に削ることはできてもな。でもできちゃいました。そうじゃ。T'as laissé ce passage? つまり、ジョーちゃんはよほど強い思いを形にしたということじゃ。強い思い。すまんかった。わしはジョーちゃんのやる気を試すために無理難題をあえて言いつけたんじゃ。スプラ。ジョーちゃんが音を上げた頃にわしが現れ、細工は簡単ではない。だがそれでもやるかと問いかけ、ジョーちゃんがやると答えれば教える気でおったんじゃ。ラフレ。そんな計画を立ててたんですか。ん。わかる、わかるけど。そんなのありかよ。予想外じゃったが、弟子入り試験はこれにて合格じゃ。これからわしの工房に通ってくれ。ジョーちゃんは20年に一人の逸材じゃからの。教えるのが楽しみだぽい。ありがとうございます。頑張ります。試験の合格おめでとうリズ。Sinon, j'ai eu un succès avec Renry, juste avec ces conneries-là. Arigato, Kirito. Sadore-san no keikaku datta to wa kizukanakatta kedo. Deshi-iri dekita no wa Kirito no okage yo. Iya, sore wa Riz no omoi no tsuyosa daro. Kono sekai wa imeji no chikara ga mono o yuu nda. Dakara Riz no omoi no tsuyosa ga sekai o kakikaete. Ah, revoilà Pocket. Ore wa sou omou. Speed avec le streamer, ça fait plaisir. Tashikani.思いの強さな。ああ、サンプル。誰にも負けないわ。ああ、リズは本当に最高を学びたいって強く願ってたもんな。まったく分かってないんだから。なんか俺変なこと言ったか。どうかしら。ま、そんなあんただからこそ私の思いも強くなるのかもね。リズ、どういう意味だよ。なんでもないわよ。ともかく無事に弟子入りは果たしたし、一刻も早くあんたの剣のメンテをできるよう頑張るわ。お、リズに剣を磨いてもらえるのを楽しみにしてるぜ。おっ、putain enfin。え、succès à Lisbeth! Je me dis c'est pour le bien des succès quand même. Donc Lisbeth, je suis apprends plus pour l'instant.